Muoz-doic cien hnamv, ih baeqv ziangh hoc liouh bun Leiz Zingh gorngv Iu-Mienh waac yiem Đài Phát thanh Truyền hình loz-hei. Yiem Leiz Zingh ih hnoi yie mbuo jiex taux muoz-doic buonv fienx yiem nqaang naaiv. Đảng camv diuc hoic hniev weic gorngv domh nziaaux sou buo zoux cuotv yiem loz-hei saengv, Chủ tịch Hội đồng yiem dorngx Aquitaine Cộng hòa Pháp zungv juix thư Chủ tịch Ủy ban miền Nam loz-hei saengv Trịnh Xuân Trường gorngv taux camv diuc dongh hnyouv hữu nghị laauc ndaauv jauv benx ziangx camv diuc aengx hoqc fu horpc doic gan saengv. Yiem thư ông Alain Rosset, Chủ tịch Hội đồng dorngx Aquitaine zungv chia sẻ camv diuc kouv lorqc loz-hei saengv weic gorngv domh nziaaux sou buo zoux cuotv. Ga'naaiv khẳng định dorngx deic-bung haaix zanc guonv mangc taux borngv tengx gorngv norm dorngx buangh camv diuc hoic weic gorngv domh nziaaux zoux cuotv yiem saengv. Haaix zanc guonv jauv jienv loz-hei benx ziangx baav lienh gorngv diuc aengx hoqc fu horpc jauv diuc maaih doic gan camv diuc zoux yiem saengv. Ủy ban miền Nam loz-hei saengv coqv maaih công văn số 5043 nzuonx diuc gong dingc koi cuotv Leiz Zingh hnoi 10 jiex heix jiex 10 yiem butv sengx guenx. Ủy ban miền Nam saengv ủy quyền Sở Lao động Thương binh jauv ziouc dingc dangh guaax bun 20 laanh gu'nguaaic jueiv buangh camv diuc gauh naanh, buov buonc học bổng bun horqc saeng doqc sou yuaih yiem camv 2023 taux 2024 hnyangx, zingh dorng duqv gauh mangc yiem trung tâm điều sĩ zoux ziouc dingc saengv. Ủy quyền Ủy ban miền Nam butv sengx guenx tham dangh guaax 20 laanh gu'nguaaic jueiv yiem huiv mienh jomc nitv jomc zingh dorng zorqv baengc yiem ih saeng đa khoa guenx diuc duqv jengv hnoi jiex heix jiex 10 zuqc daan baauv baengh orn tiết kiệm. Maaih camv diuc suiv tiuv dangv koi cuotv Leiz Zingh jiex juix guaax bun gu'nguaaic jueiv. Leiz Zingh jiex heix jiex 10 mv duqv koi cuotv nzuonx văn nghệ. Ưu tiên dangh guaax bun gouv huov mienh jomc gu'nguaaic jueiv gauh naanh, gu'nguaaic jueiv mienh maanc fingx mienh zuqc, gu'nguaaic jueiv zuqc hoic weic ziouc dingc naanc wuom imx ndau mbaang. Gorngv deic-bung đơn vị zunh mbuox aengx hoqc ndorngx nqormv nyaanh zinh borngv tengx gorngv laanh gu'nguaaic jueiv zuqc hoic weic ziouc dingc naanc zoux cuotv gaanv nziouv dauh nzuonx horqc dorngx duqv sou orn dingc seix zaangc. Gan báo cáo lorqc Sở Giáo dục và Đào tạo loz-hei saengv bieqc 9 hlaax 16 wuov hnoi zungv maaih 521 horqc dorngx koi cuotv daaux nzuonx njaaux sou, 79 horqc dorngx gaengh zipv bieqc njaaux sou. Yiem naaic Simacai guenx maaih 36 yiem buonc 37 horqc dorngx, Baac Saav guenx maaih 45 yiem buonc 56 horqc dorngx, Baac Haac guenx 45 yiem buonc 55 horqc dorngx, Buo Orn guenx 13 yiem buonc 68 horqc dorngx. Biaa deic-bung naaic maaih Cin Pou Loz-Hei, Thị xã Sapa, Jauv Wuonh Bienh guenx, Butv Sengx guenx, Mungv Korng guenx, 189 horqc dorngx zipv bieqc daaux nzuonx njaaux sou. Doic gan khối Trung tâm Giáo dục Thường xuyên 189 đơn vị tổ chức zipv bieqc njaaux sou. Ih zanc ngành giáo dục và đào tạo zingh dorng nanv gorn gorngv đơn vị horqc dorngx zipv bieqc fiou jang lớp duqv sou, daan baauv camv diuc longc liouh njaaux jauv duqv sou. Ga'naaiv động viên cán bộ fin-saeng zuqc hoic corc zunv bieqc jaiv cuotv camv diuc kouv weic ziouc dingc naanc orn dingc seix zaangc. Saauv taux 9 hlaax 14, loz-hei saengv maaih 35 horqc saeng daic jauv lorngx gaengh buatc, 15 laanh horqc saeng zuqc mun weic ziouc dingc naanc. Maaih 600 jaa-dingh fin-saeng nhân viên ngành giáo dục zuqc hoic weic gorngv domh nziaaux zoux cuotv. Ka'lengc Buo Orn guenx maaih 25 horqc saeng yiem guenx daic weic wuom imx ndau mbaang. Yiem naaic 23 laanh horqc saeng yiem laangz nuqv laangz Phúc Khánh siex, 410 jaa-dingh fin-saeng buangh camv diuc hoic weic lungh nziaaux. Muoz-doic cien hnamv gorngv domh nziaaux sou buo mingh jiex tor gan camv diuc hoic nzuonx mienh jauv jaa-dorngx. Yiem hnoi jiex mienh maanh yiem ziangh guoqv zingh dorng borngv tengx gorqv saengv yiem baav bung. Sou ndaangc camv diuc zoux hoic weic gorngv domh nziaaux zoux cuotv mbaeqv hnyouv hnamv naaic aengx duqv bouh hlang nzipv ziex nzunc. Camv diuc gouv gorngv nzuonx, camv diuc hnyouv hnamv naaic aengx duqv ziux jangx. Yiem gorngv hnoi jiex yiem dorngx nyanc hopv hnangv naaiv maaih 100 laanh tình nguyện viên, ninh mbuo jiex hoic camv diuc kouv jiex sin-nziouv jauv bueix zaih liouh jauv jienv mbenc siangx camv buonc hnaangx gaux dinh dưỡng jauv daan baauv baengh orn ga'naaiv nyanc juix taux gorngv laanh cán bộ baengh dauh lực lượng jauv mienh maanh yiem deic-bung buangh zuqc ziouc dingc naanc. Yiem dorngx yie mbuo nyanc hopv mbaeqv zouv hnaangx dangv 3 dimv lungh ndorm nziouv, dangv 7 dimv 30 taux 8 dimv mbaeqv paaiv taux gorngv norm dorngx hnangv, Yên Bái, Bảo Yên, Simacai, aengx maaih gorngv norm dorngx mbaeqv dangv nduoh 10 zieqv dimv. Baav lienh camv nyungc nyanc yie mbuo zungv zouv yiem hnoi liouh daan baauv duqv baengh orn. Bảo Yên là tí nữa là bên chỗ bệnh viện Bảo Yên là có 410 này. Xong rồi lại 80 này, 500 suất này. 20 này, 150 này. Ganh mongc oix duqv juix taux buonc hnaangx bun ga'lanv mienh yiem dorngx wuom imx ndau mbaang dorh Hoàng Thị Thúy Hằng ziouc sou cuotv huy động ga'lanv mienh ninh mbuo borngv tengx zouv buonc hnaangx. Dangh buonc heuc naaic camv laanh muoz-doic maaih deix mbaeqv ga'lanv mienh ninh mbuo zungv hiuv zungv aengx hoqc hueiv ga'naaiv nyanc. Mienh gorngv gong-qaqv, mienh gorngv camv-buonc huoc. Hnangv naaic yiem ga'hnoi jiex dorngx zouv lai-hnaangx lorqc nyormx dorh Hoàng Thị Thúy Hằng haaix zanc guonv 14 zoux gengh zien longx zouv lai-hnaangx gaux dinh dưỡng. Diuc zoux bun dorh Hằng nyei nyormx gengh zien haiz a'hneiv camv. Naaiv mbaeqv weic daauh nzunc wuov hnoi dorngx zungv zouv duqv 2000 buonc hnaangx. Naaiv mbaeqv daauh nzunc yie mbuo kungx hnamv mbuo zouv i ziex baeqv buonc hnaangx hnangv. Hnangv naaic guonv mv hnangv hnangv naaic yie gengh zien a'hneiv camv. Maaih camv laanh mienh ninh mbuo dorh taux aengx hoqc. Yie naaic maaih liemh mienh gox, maaih liemh mienh singx dauh maaih gu'nguaaz. Yie naaic borngv tengx yie mbuo maaih haaix nyungc mbaeqv nyanc haaix nyungc nyei muoz-doic ninh mbuo ziouc taux borngv tengx. Camv norm cie thiện nguyện lorqc gorngv duqv jengv gorqv-zeic Winh Zingh Dorng, Hungh Nzuonx, Buv Orn, Baav Haa, Si Maa Gai, Baac Saqv, dorh camv nyungc ga'naaiv nyanc ndie, camv nyungc thiết yếu taux gan ga'lanv mienh maanh. Camv diuc zoux Hungh Nzuonx deic-bung ih zanc naaiv mbaeqv gengh zien longx liouh borngv tengx ga'lanv mienh maanh jiex khỏi camv diuc kouv weic wuom imx ndau mbaang. Weic hnangv naaic gan hnyouv hnamv borngv tengx jaax naaiv mbaeqv diuc gengh zien jaaix lorqc mienh maanh orn namh. Mangc taux ga'lanv mienh maanh yiem laangz mangc gaax haaix laanh mienh winh maaih, haaix laanh mienh zuqc daic, aengx hoqc gorngv lực lượng chức năng lorz zingh dorng lorz ga'lanv mienh mv gaengh buatc dongh ndau mbaang ndapv, borngv tengx mienh buangh zuqc naanc lorz mv gaengh buatc. Camv diuc gong zoux dangv dongh lungh duih mbiungc wuom torngx maaih cuotv taux ih zanc lorqc huov mienh ông Hoàng Văn Diệm, trưởng thôn làng Nụ, Phúc Khánh Sie zoux haaix laanh mienh guonv jangx taux. Jiex liuz borngv tengx ga'huov mienh jiex khỏi camv diuc kouv weic nzunc wuom imx ndau mbaang, diuc fienx heuc aengx hoqc lorz gorngv lực lượng ninh mbuo borngv tengx dorh ga'lanv mienh buangh naanc mingh cấp cứu. Trưởng thôn Hoàng Văn Diệm youc aengx 14 mingh yiem ga'normh norm dorngx gamh nziex ndau mbaang naaiv mbaeqv 24 hecta liouh jauv jienv lực lượng chức năng lorz ga'lanv mienh buangh naanc zingh dorng zuqc ndau mbaang ndapv. Yietc laanh mienh duqv lorz buatc. Ong jauv jienv mienh maanh youc aengx cuotv qaqv mangc gaax haaix laanh mienh jauv daan baauv duqv dorh ninh mbuo mingh biopv longx da'yietv liouh ga'lanv mienh buangh naanc hnangv naaic ninh mbuo orn hnyouv biauv mienh ninh mbuo zuqc zoux njiec camv diuc hnyouv mun. Tôi đọc cái danh sách mà cái đi Yie yiem naaiv mbaeqv yie hiuv duqv haaix laanh mienh, yie jauv jienv ninh mbuo mingh mangc gaax haaix laanh mienh daic, ga'lanv mienh zuqc buangh naanc dongh wuom imx ndau mbaang. Yie ganh nyei buonv-sin mbaeqv gengh zien haiz hnyouv mun camv dongh camv diuc hoic weic lungh duih mbiungc lorz gorngv huov jaax dingh yiem laangz Nụ laangz. Đồng chí mbaeqv hiuv duqv gorngv huov mienh yiem naaiv gu'nyuoz laangz, đồng chí zungv 14 jauv jienv yie mbuo mingh liouh hiuv duqv haaix laanh mienh buangh naanc, dongh hiuv duqv haaix laanh mienh mbaeqv đồng chí zungv tong mbuox bun gorngv huov jaax dingh taux liouh laengz sei yiem ganh nyei jaax dingh biauv mienh. Naaiv mbaeqv camv diuc quan trọng naaiv mbaeqv dauh bieqc borngv tengx gorngv huov mienh ninh mbuo hiuv duqv ganh nyei biauv mienh dorh nzuonx mingh daav zei. Yiem gorngv hnoi buangh camv diuc naanc hnangv naaic, trưởng thôn Hoàng Văn Diệm naaiv mbaeqv laanh mienh hnyouv mun da'yietv weic nzunc ndau mbaang bieqc juov hlaax saeng-ziepc wuov hnoi taux ih zanc ong zungv mv maaih 48 laanh muoz-doic. Ih zanc aengx maaih 36 laanh mienh lorz gaengh buatc. Hnangv naaic guonv gan vai trò mbaeqv laanh trưởng thôn ong Winh cuotv qaqv zoux jauv jienv cấp ủy chính quyền gorngv lực lượng gan nziouv lorz ga'lanv mienh buangh naanc zueih bieqc jeiv cuotv camv diuc naanc weic ziouc dingh zoux cuotv borngv tengx mienh maanh orn dingh seix zaangc. Muoz-doic cuotv mangc liuz leiz zingh gorngv Iu-Mienh waac yiem Đài Phát thanh Truyền hình Lổ Hề. Baac nor taux zorngc muoz-doic mangc yie mbuo nyei leiz zingh, cien hnamv taux zorngc muoz-doic.